U gampông Trapông keunan meunuju, na bacut ragu di lôn bunoe óh ditamong deurmaga. Kareuna geulumbang manyang, wahé Teungku, kamoe nyoe bapak ngon ibu bunoe dalam buet raya. Karab dipo muntah nyang ladôm kawöm ibu, seudangkan di lôn hai Teungku biasa-biasa saja. Walaupun na bacut mumang pakon han muntah hai Halot Muktasar, kareuna lôn pakék garam bunoe bak pusat raya. Lôn pasoe garam keunoe lam pusat, nyan ditinan kheueh di lôn that brat mumang ka hana. Nyan ubat jameun cukôp that beureukat. Maka hai sahabat payah tapeugah ubak syedara, pakiban malam nyoe diteubiet sidroe-droe, ta-eu meutalawa tideh bak jalan raya. Kawöm bapak-bapak meunuju keunoe, ibu-ibu kamoe keunoe u meuyueb tenda. Kareuna uroe nyoe adat ngon reutam göt that geupaban lé keupala desa. Seusuai adat yoh lagée awai, lagée peunulang indatu maja. Adat bak po teumeureuhom, huköm bak syiah kuala, kanun nibak Putroe Phang, meunan cit reusam nibak Bintara. Peureulée adat geunan tapageue bék dilingkeue soe-soe nyang hawa. Peureulée huköm jeuet keu kaedah mangat bék talah deungon agama. Peureulée kanun supaya jroh bék meuroh-roh sidum peukara. Peureulée reusam mangat meukeunong agam ngon inong mangat na beda. Lagée malam nyoe keunoe geutamong di ureuëng inong siblah laôt, wahé syedara. Meunyoe ureuëng agam nyoe siblah noe pageue, mangat lagak ta-eu dalam agama. Nyoe kheueh cara tanyoe meudeu'eu nyang ka geupeulaku sinoe di gampông gata. Cukôp jroh lagak watée kamoe eu, ujeuen pih hai Teungku malam nyoe tana diteuka. Meunyoe ta-eu lhée malam kuleukot, tanyoe meupeukiran kana laén langét that itam tan ujeuen raya. Teutapi malam nyoe ta-eu keuadaan sang langét itam jinoe meubrang-brang bintang-bintang óh ta-eu mata.